Karbi Khei Achirim Chikimo Amei atum pen patirpi ponsi khei amen pen kethinang lapen longri longpat ajoine pen apran kedamnang an atum aphan Phaiknu niphai krepho arni Diphu rongsopi Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall along chirim kangduk mate chikimo asai pedopon. Aphan, aso sining nangpare, nangpare dun thura jo nangso aphan an, nangso aphan an, nang janang oro dun nang channel dun nang rai dun nang komon dun. Nangtum arnam nang sang an, nang sang an, nang sang an, jo Karbi abang khei chirim kachethok. Tami, thangle avedet tami. Pini kachetong Karbi Alongso Chikimo Amei. Pini jo nangtum arnam langdam, arnam langdam. Arnam langdam lo, arnam langdam lo, jo nelitum, nithe aso, puthe aso, aphan te pini, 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 non. Pini te pini, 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 non. Jong nang bangtang no, arni bangtang no, jo pini, arni pini. Jo. Pini ajo puthe, ajo puthe, ajo puthe, pai puthe, pai puthe, pai puthe. Di lang puthe, bang puthe, bang puthe, bang puthe. Puthe kangtang, puthe kangtang, puthe kangtang. Tu, jo. Arnam plangtang atum, arnam plangtang atum. Te jo puthe jo alu kan minta tu alu no jo puthe jo puthe jo puthe pun chokwan noi, pun chokwan noi. Puthe aso aphan, puthe aso aphan, tu puthe nang puthe no diko, tu puthe mu. Sini kira tu puthe tu puthe ram, tu puthe tu puthe ram. Puthe nang kintu no, nang kintu no, nang kintu no, nang kintu no. Pini jo pini jo kan pini lo te, kan lo te. Te jo pini jo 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 pini lo te, kan lo te, jo jo kan na, lo kan na. Pini jo pini jo ni pini jo te ni tun jo. Jo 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 pini te pini te jo pini ram ram, pini te ram pini ram ram pini jo bok sinang ram bok bok ram. Si pini tang, pini nangplang, pini nangplang. Si di pini nang hang lo te pong, hang lo te pini nang hang lo te pong, nang hang lo te tung nang hang lo te tang nang lo. Nang hang lo te ya lo ta jong nang hang lo ti. Hang lo ta jong nang hang pini ya ti nang pini. Anu si pini yo ka jong ka thing lo ti. 86, labangso karlitang abangphu dolo. Halabangso abangphu atum lason helo. Khei apharman, longri apharman, lammet apharman, jutang apharman, lapen anparta me prekjam khei aphan kachinghon ajoine, khei longri aphan kachinghon ajoine si alangtum apran damlo. Halabangso apran kedam abangphu bangpi atum aphan akarjong, akarjong chomrong me, rengme lapen akarjong ning kangsam kedo aphan khei atirim si nelitum kehoklo, labangso atirim pensi nelitum hirjume kehang lapen la khei kachesong keklembom, non keklembomjilang ove kimi atum kamatha pamesenji aphan, ove kimi aning ka isivet kepado aphan, khei do-an atum ning isivet kevan aphan, khei atirim atum aphan choningri choninglak pensi ahirjume pen ajok khei atum chingrum thekji, Karbi akhei prekjam kedam dedetji aphan, Karbi akhei kachingrum pen methang kemang ahemprek, methang longri longpat kachinghon thek, methang ajutang jubat lapen lam ke lampong la kadokave kachesai un lapen kacheraikom un aphansi labangso kangduk amei lapen karcho amei, tirim akengri kachingduk labangso amei nelitum pipon-iklo. Lasi do-an abangphu atum ta non ongdung nangchetongdunlo lapen bangso angdeng atum karcho amei tame ingdeng hini pachun pon unlo pusi kadokave aphan tame akero pensi kardom pajirlo, kardom.